Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Jesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe jamita di partangiangata nagabe epistel di Minggu Paupato Dung Trinitatis di tanggal 27 Juni 2024 di mana tersurat di Markus bidu 4 ayat 35 rodi ayat 40 sada. Hujahama dihita songonom madidok hata ni tu hata. Jadi laos dinasadari dung botari didok matu nasida beta marparau mahita tu baribaan. Jadi di palaho nasida ma natoropi di jakom maibana songoni tu bagasan parawi. Jala adong dope akaparau na asing udur do nasida. Dungi masa mahaba-haba na gugu situtu. Jadi disapak koma akagalubangi tu bagasan parawi. Maradu diguhi parawi. Namudum duang goibana di atas halangulu sada. Tartukan pudi-pudi ni parawi. Gabi disungguli nasida nama ibana. Didok matu ibana. Ale guru dang disari horrohapi tamago. Jadi hehe maibana honahata ma alugui di bahen. Didok matutawi sip ma so jadi soma alugui jalamenak situtuma laos didok matu nasida buasa songoni biar rohamuna dia do ubahen suada hapor seau di hamu jadi hata hutan situtuma nasida jala masih padohama halak dia do on guru dok na do hape alugo rodi tawi ima hata nitu hata di hamu kadongan saha porsiaon turpukon manang berita masaon boido tajaha di evangelium natului di Matius di Markus doho di Lukas molo di Matius di bidualu ayat 10 dohot ayat 27 rodi ayat 27 molo di Markus imatrupukta nuaing jala molo di Lukas jupahita dui di Lukas walu ayat 22 rodi ayat 25 hamu kadongan ahado nanaing dohonon natuhita marhite turpukon totu na perjulu akamang dohot tamuinang molo tayhuto Jesus bukan berarti gabe bebas mahita sianaka masalah bebas mahita sian aka hamaulon doho ragam niya kesulitan na asing di nguluon. Jangan-jangan lam tapajonok tutuhani justru lam tugodang na do hamaulon ta adupi. Buasa songoni. Anggo logikanan yan, logikata madok molo lam tapajonok tutuhani lam suadong be hamaulon. Ima anggo logika ni jolma. Alayang go logika ni Tuhan idak songoni. Justru lam tapajono lutu ibana, justru disido lam gudang hamaulon jala lam belga galubangna. Lam gugu habe-habe. Dus may songon pengalaman niya kasisiani natajaha di turpukon. Anggo rohana sida ramadok dang mungkin bero maratu nasida ay nung ngarap nasida doho Jesus. Hape justru di narap sa parawido nasida doho Jesus gabi mangadupi galubang nagugo. Ra saya dong dohala Kristen na memahami songon nahudok nakinate. Molo nunga di pajonok tu Jesus dangadong beha maulon adupan na. Hape bohado. Justru sebalik na do. Lam di pajonok tu Tuhani danggabe suadong be hamaulon adupanna.
Mulubuy akamang dohot taminang tagobarhon ngulu ni halak Kristeni dus may songon haw na dipusuni duluk lam tibu hawi dipusuni duluki lam gugudu alugu manodong ibana. Lau songoni mahita na martuhanon lam jono kita tutuhani lam gugudu alugu na taadupi lam balgadu haba-haba lam gugudu haba-haba na taadupi. Holani nangpe lam gugu alugu manodong hawi justru disido urak nai lam tugu. Taparroha homma hau na di atas ni duluk macai bagas do urak ni itu tano. Idu asa gabi bui hawi manahan tanui unang rus surate. Jala tabadi koma tu hau na tasuat di saping ni jabu. Dak pola bagas urak ni i. Aladak sadia alugu manodong ibana. Buasa alasai di odingi jawi ibana to. Jadi taparroha homma rupa ni beda ni hau natubu didulukan dohot natubu dijulu ni jabutai. Molubutik laus meatea do songoni urak nai. Yehola ru alugu name me itorupak do ibana. Ima jurupa ni perbandingan na. Adong dope muse gobaran na paduahon. Dus mahita halak Kristenon songo paku, songo labang. Tatadda do labang ati. Taparroha homma. Dakya paku na bekuk, naung bekuki, naung peoli ditokok. Diupak dui somalna, baru dipalurus. Justru paku na lurusido na ditokok. Lam ditokok ibana lam sotarupat songoni do hita na martuhanon atik petado nakining lam gudang hamaulon ala lam jonok kita tuhutuhani alai nak pe songoni justru gabi lam tugudo hapor siaotta mana parjulu nabui taida jala taputihi siaturpukon na paduahon dung tajaha turpukon gabe taringot tita tu sada ede pop rohani na berjudul jangan pernah menyerah. Jadi di lirik ni ede Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Lalu di dok mamuse jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tentu headu tabigi edionate pinomat songoni rupani. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Ima rupani didok ede. Hamu kadongan na menarik di lirik ni ede ima kalimat nama dok Tuhan tak pernah janji langit selalu biru. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata. Songoni ma pardalanata baik di darat, di laut, nang di udara. Alainak pe songoni didongani Tuhan ido hita. Jadi akadalan natabuluso nakamang dohot tamuinang dak sudei saya songot jalat tol mulu songoni rupani daw. Adong dui namar bekuk, adong dui namar tikungan, bahkan adong dudalani saya songon pelokan 9, songon na di Bukit Tinggiar rupani. Songoni mapardalanatai. Ido natai da siya trupukon nang pero galubang haba-haba nagugui manosak paraw niya kasisiani datung laos di pasobutuhani na sida.
Tuhan tidak membiarkan para murid sendirian menghadapi amukan gelombang laut tersebut. Lausido nang hapor seota dang pasobon ni Tuhani hita menghadapi gelombang ninggulu tahun sendirian. Donganan nado hita disi. Ai sipata ala ni belgeni gelubangi pola sampai masuk kate tu bagasan parawi ala ni gugu ni habe-habe rupani. Nda patuluhon toktong do hita disonggo piro habir nang pe naung rap hita dohot Tuhani. Oma kenyataan nata adupi. Dos songon sisian ni Tuhan Yesusi nang pe rap nasida dohot Yesus toktong do nasida tahutan. Ali guru dang disari horrohap pita mago ido didok nasida. Totu suku-sukun buasa mabir nasida. Alusna ala swadong hapor siaun nasida. Didok Yesus matu nasida. Buasa songoni bir ni rohamuna. Dia do ubahen suada hapor siaun dihamu. Daido didok di ayat 40. Jadi aka amang inang biar ni rohai akibat doi manang pakkorhod doi. Pakkorhon ni aha. Bapakkorhon ni nasuada hapor siaun nate. Taingot do tahe berita mardonga poda taringot tu sahalak akrobatik nabui mardalat di atas tali namek meti di atas ni air terjuni jadi Roma ibana rupa ni ditiki patupa atraksi ido ibana matu penonton ni sude porsia dohamu buya mardalan di talion ninna patu dua madalan tali namek meti rupa ni rosude penonton ni madok porsia Porsea dohamu buya mardalan. Porsea mardalan ibana. Pola bula balik ibana di tali. Tepuk tangan sudi aka panotoni rupane mamere. Alai duksai i Roma ibana ditantang ibana mamuse panotoni. Ngamardalan au di atas tali i. Jala Porsea dohamu. Dan ternyata bui dunia ibana. Saunari. Molo Porsea dohamu isi mesiak kamu. Wopa merdele kita di atas talion inna. So sudi dangadong na barahani madok au. So sudi. Duk so sudi dang liling Roma muncul sedada dana name mesiatonga-tonga ni natoropi. Saya inebana ma. Tornaku kibana tu gijang. Itor diopa amatayat to. Yopa. Singkat cerita merdalan nasida di tali, bolak balik nasida. Tepuk tangan sudi panotoni mamereng keberanian ni dak danaki. Duktur dak danaki penasaran akajol mana manotoni bahasa songonin yang barani dak danakon naruana. Disukum ma bahasa barani hoinna. Aitad dahodui isi nama ngopa hoinna. Bapakku dui inai bana. Bapakku dui. Dung dido ibana songoni bapakku doina hohomma sudi natoropi. Akamang dohot tamuinang totu berita mardonga poda dui nanaing dohonon na tuhita sipata nga dilabung ni Tuhani hita ngarapi ta dohot Tuhani anggoroha biari say manok tong duadong dihita baka sipata olo ubalga. Bahasa songoni dang pos rohana, dang porsia ibana di Tuhani. Jadi yang goda dana nakiningan ala diboto ibana do bapakna na digijangi bapos do rohana dang mabiar ibana. Ay dang mungkin debuhonon ni bapakna ibana dang mungkin marmara ibana bahenon ni bapakna. Hita nang perupa ni tadok porsia do hita tu Tuhani. Alai jojo do hita. Mabiar bahkan naung rapi tarupane dohot ibana. Na paupaton nabui taguruhon muse siaturpukon saguru di Tuhani do sude semuanya dalam kendali Tuhan. Odo sadapos ni rohata na manguluon kita punya Tuhan yang dapat mengendalikan semuanya. Galubang buido masuk tu para utai bahkan mungkin sapiguk para utai. Alay dak pala buhay ay molonunga Tuhani madok sip so menak doy sudi.
Ido na taida di bagas sa trupukon. Nunga masuk galubang itu parau niya kasisiani. Bahkan nunga diguhi parawi. Alay holat dido. Jesus sip dosudi. So dosudi. Menak dosudi. Nabui masa do masalah na taadupi songon pengalaman niya kasisianon. Balgahian masalah na taadupi ih. Boratian persoalan na taadupi ih. Tak pola buhay. Asal mauna kita mabahin masalah ya te. Anggo narodo masalah ya sudah hadapi bersama Tuhan. Dok matutuhani, unak pasobu au Tuhan, sariho nang. Ima dok, porsia mahita, urupan ni Tuhan ido hita disi. Laus ido jauh-jauh doho soso-soso di bagasa minggu tanama dok, jauh-jauh tu Jehovah di hagugutan nasidai. Berseru kepada Tuhan dalam kesesakan. Lapatan ni jauh Tuhani uju targugut to. Unang jumulu na asing jauh. Tuhani ma jumulu jauhon. Ainang hata ni Tuhan tapi ido di dok. Jala jauh ma au jupa di area gugutan. Asa hupalua ho. Asa dipuji hoau. Ido di dok di Psalm 50 ayat 15. Alani say Tuhani mata jauhon. Jupa tergugut tita. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan. Dihatam na hubigi hami. Pauratum may di bagasan rohanami. Asa di parbuihon hatami, parbuin adenggan, parbuin atonggi. Di bagasan Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin.